Ini mana burung tartar, burungnya Nabi Sulaiman. Burung tartar. Burung pengawalnya ya, pengawalnya Nabi Sulaiman. Kodok, ini. Nah, ayo rebutan. Lagi. Oh, duluan nih. Siapa yang duluan nih? Kamu minta disuapin ya. Dia mintanya disuapin gitu. Mintanya disuapin. Kodok. Gede. Ini. Oh. Nggak mau pergi dia loh. Nih. Itu nanti banget. Nih burung bagus. Rumahan semua nih, bagus semua nih. Tuh. Nah, kudik. Yun. Tuh.